Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut ydyn ni'n integru trwy amnewid. Felly, sut ydyn ni'n ateb cwestiynau fel hyn, lle ydyn ni eisiau integru rhwng dim ag 1 y ffracsiwn x dros 3x at 1 i pŵr 4 mewn perthynas ag x. Nawr, mewn rhai cwestiynau arholiad fydd yr amnewid yn cael ei reid iddo chi. Dydy o ddim yn fan hyn, felly dyn ni angen penderfynu pa amnewid i wneud. A mae'r tabl fach yma yn awgrymu rhai technegau sy'n ni'n gallu i ddefnyddio. Nawr, os ydych chi'n gweld rhywbeth o'r ffurf ail isradd, rhif sgwar, rhywbeth di sgwario fan hyn a di sgwario, a tynnu x di sgwario wedyn, yr amnewid i'w geisio ydy galw x yn a sin theta. Mae'n un tebyg yn y rhes ganol fan hyn, mae'r top a'r canol yn debyg iawn, dydy jyst cilydd sydd gyda ni fan hyn, 1 dros, ac wedyn eto yr ail isradd a di sgwario, tynnu x di sgwario, ac eto yr amnewid yn ei fath, dewis x fel a sin theta. Ond os oes gennych chi 1 dros a di sgwario adio x di sgwario yn ymddangos, yna a tan theta sydd angen i ddewis. Y rheswm mae hein yn gweithio fan hyn ydy, os ydych chi'n gwneud yr amnewid yma, ac yna'n ffactorio'r a di sgwario allan o fewn yr ail isradd, bydd gennych chi 1 tynnu sin sgwed yn fan hyn, sydd yn cos sgwed, yr un peth yn fan yma, ac yn trydydd bydd gennych chi 1 adio tan sgwed yn ymddangos, sydd yn sec sgwed. Felly bydd pethau'n symleiddio ydych chi. Ond os ydych chi ddim efo'r achos yma fan hyn, yna wedyn, ydych chi eisiau trio diffinio i fel rhywbeth sydd yn y cwestiwn, a dyma ni ychydig o ganllawio fan hyn, efallai fod i a'i ddeilliad yn ymddangos yn y cwestiwn, yn yr integryn, felly efallai fod i yn rhywbeth oedd 2x di sgwario adio 3, ac os ydym differio hwnna, dyn ni'n cael 4x sydd efallai hefyd yn ymddangos yn y cwestiwn, neu efallai fod o'n rhywbeth sydd mewn cromfach, rhywbeth sydd ar waelod ffracsiwn, neu rhywbeth sydd wedi godi'r pŵer uchaf. Nawr, os ydym mynd yn ôl a sbiad ar y cwestiwn dyn ni wedi gael fan hyn, amnewidiad addas i geisio fan hyn, fasa, diffinio i fel beth sydd gennym ni'n y cromfach fan hyn, 3x adio 1. Mae hwn, wel, mae'n ffitio lot o'r pethau sydd ar y rhestr yma mewn gwirionedd. Mae'n rhywbeth sydd i'r pŵer uchaf yn y gwylod y ffracsiwn ac mewn cromfach, deud y gwir. Os ydym ni'n sbiad ar y cwestiwn, mae'r 3x adio 1 mewn cromfach, mae'r gwylod y ffracsiwn, ond mae wedi cael ei godi'r pŵer 4. Felly mae hwn yn un addas gobeithio i ddilyn yn fan hyn. Ac yna, pan ydych chi'n gwneud amnewid, mae angen amnewid i fewn, neu newid, os liciwch chi, pob dim sydd yn y cwestiwn. Nawr, mae gennym ni terfannau fan hyn, rhwng dim ag 1, mae x yn dim, x yn 1, mae eisiau newid hynna i fod yn i, mae eisiau newid y ffwythiant i hun i fod yn hermau i, nid x, a mae eisiau newid hefyd i integru nid mewn perthynas ag x, fel sy'n ymwneud dx, ond mewn perthynas ag i. Nawr, ni ddiolch am hynna'n gyntaf, i gael gwared o'r dx yn fan hyn, be ydyn ni angen neud ydy differu diffiniad sydd gyda ni. Felly, os dwi'n differu'r i yma mewn perthynas ag x, os dwi'n differu 3x adio 1, dwi'n cael 3 fan hyn. A wedyn ddatrys hwn os liciwch chi wedyn i ffeindio be di dx. Os dwi'n lliosi bob ochr efo dx, mae du yn hafol i 3 lliosi dx. Ac yna fydde rannu fy 3 fan hyn, du dros 3, sydd i'r fath a dx. Felly, mewn munud, yn lle sgwennu dx fan hyn, byddai'n sgwennu du dros 3. Wedyn, os dwi'n sbiad ar y terfannau, os ar y hein fan hyn, yn gyntaf, y dim yn y gwylod y fan hyn, os yw x yn dim, yna wedi weithio allan gan ddefnyddio hwn yn fan hyn, be di gwerth i. Mi fydd i yn tair gwaith x, tair gwaith dim, adio 1, so fydd yna'n dim adio 1 sydd yn 1. Ac os yw x yn 1, fel sgynnu fi ar top yr integru yn fan hyn, mi fydd wedyn yr i, eto os dwi'n amnewid i fewn yn fan hyn, yn tair gwaith 1, adio 1, sydd yn 3, adio 1, sydd yn 4. Felly mewn munud, dwi ddim yn mynd i integru rhwng dim ag 1, ond dwi'n mynd i integru rhwng 1 a 4. Be sydd angen newid wedyn ydy'r integryn i hun. Felly, na i gychwyn gwneud hynna nawr. Mae'r cwestiwn felly, integru rhwng dim ag 1, x dros 3x adio 1, i pŵr 4 mewn perthynas ag x. Ydw ail sgwennu hwnna yn integru, nid rhwng dim ag 1 fel x, ond fel nes i ddeud, rhwng 1 a 4 fel i. A wedyn, yr ffracsiwn i hun, mae gen fi x ar y top, a wedyn dwi wedi diffinio yn fan hyn, ydo 3x adio 1 fel yr i. Felly i i'r pŵr 4 ar wylod y ffracsiwn,
Ac yn lle sgwennu dx, dwi'n sgwennu hwn yn fan hyn, y du dros 3. Na wedyn, fe da i ddim cweit integru hwn eto mewn perthynas ag i, oherwydd mae gen i dal x yn fan hyn. Ond i ddelio efo hynny, be fysa ni'n gallu gwneud yn nawr, os jyst ail drefnu y diffiniad y fan hyn i wneud x yn destun. Felly, os ni'n gwneud hynna, jyst yn y bwlch sgynnu fan hyn, os ni'n sgwennu y diffiniad allan eto, wedyn os dwi'n datrys hwn i ffeindio x, fysa ni'n gallu tynnu 1 o bob ochr, a wedyn sy'n ni'n gallu rhannu bob ochr efo 3. So dyna ni diffiniad ar gyfer x. Ac felly, yn fan hyn yn nawr, yn lle sgwennu x ar y top, mi fyddai sgwennu y ffracsiwn yma. Felly, integru rhwng 1 a 4, a nid x1, ond i tynnu 1 dros 3, a mae hwnna wedyn yn cael ei rannu fo i power 4. Yna, dwi angen tacluso fyny yr integru yn y fan hyn. Mae hwn yn mynd i fod yn hafal i, integru rhwng 1 a 4, a wedyn mi fyddai sgwennu y ffracsiwn yma i tynnu 1 ar y top. Wedyn ddod ar 3 na lawr i gwylod y ffracsiwn, mae'n cael 3 i power 4. A wedyn, mae hwnna'n mynd i gael ei liosi fo treian, yn dod o'r du dros 3, a wedyn fyddai reid y du y ben ei hun y fan yna. Nawr, be fyddai'n ei wedyn ydy sylwi ar gwylod y ffracsiwn yma, mae gennym ni 3 a 3 sydd yn 9, a fyddai gymryd y 9 yn allan wedyn. Mae wastad yn syniad cymryd rhywbeth allan, rhyw rif sydd yn ffactor allan, jyst i wneud y peth yn haws i ddelio hefo. Felly, os dwi'n cymryd y treian allan, a'r treian arall allan i adael 9 ar y tu allan, yn yr integru wedyn, dal integru rhwng 1 a 4, mae gen i fi i tynnu 1 ar y top, a wedyn i power 4 ar y gwylod mewn perthynas ag i. Wedyn, os mae'n hollti hwn i fyny, i gael 2 ffracsiwn gwahanol, dau hollti hwn yn awr i fod yn i dros i power 4, tynnu 1 dros i power 4. Eto mewn perthynas ag 1 fan hyn. A wedyn, ydau symuleiddio hein. I dros i power 4 yn 1 dros i power 3. A wedyn tynnu 1 dros i power 4. Cam nesaf o'n i integru hwn angen cael gwared o'r ffracsiynau. A wneud sgwennu hein hefo pwer yn negatif, defnyddio'r rheolau indexa fan hyn. Felly i pwer negatif 3 di hwn, a tynnu i pwer negatif 4. Rwan, mi fyddai integru. Felly cadw'r 9 ar y tu allan, a wedyn adio 1 i'r pwer, rhannu fo'r pwer newydd, adio 1 i'r pwer, rhannu fo'r pwer newydd. A wedyn, dwi bron yn yna wan, gwbl dwi angen neud ydy rhaid yr terfanna mai fewn. Felly, na i gadw'r 9 ar y tu allan, a wedyn na i gael cromfach mawr i fan hyn. Wedyn yn gyntaf na i 4 fewn i fan hyn. Felly 4 i pwer negatif 2 dros negatif 2, tynnu 4 i pwer negatif 3 dros negatif 3, a tynnu ffwrdd beth dwi'n cael drwy'r 1 i fewn. 1 i pwer negatif 2 dros negatif 2, tynnu 1 i pwer negatif 3 dros negatif 3. A wedyn, sy'n ni gallu teipio hwn allan i gyd ar gyfer i gannell. Sy'n ni isio i gael yr atab, ond yn fan hyn, na i bydru mlaen dwi'n meddwl gweithio hein allan. So 4 i pwer negatif 2, 1 dros 4 di sgwario 1 dros 16. Ac os dwi'n dwblio hwnna, mae'n cael 1 dros 32, mae'n dod yn negatif. Tynnu ffwrdd wedyn, 4 i pwer negatif 3, 1 dros 4 di cwbio, 1 dros 64. A wedyn treblu hwnna, 64 llosi 3, 192. A wedyn negatif a negatif positif, so 1 dros 192 fan yna. Tynnu ffwrdd wedyn, 1 i pwer, unrhyw pwer yn 1, so 1 dros negatif 2 fan hyn. Tynnu ffwrdd 1 dros negatif 3, so dwi'n adio treian yn fan yna wedyn. Wedyn, allan ei fynd at y cyfrifennau lle nawr. Mae gennym fi fan hyn, negatif 1 dros 32, adio 1 dros 192, yn y gronfach gyntaf, so mae gennym fi 9, a wedyn negatif 5 dros 192, tynnu ffwrdd wedyn, a wedyn fan hyn mae gennym fi negatif hanner, adio treian, so mae hwnna'n dod yn negatif 6. Felly, yn y gronfach ei hun, mae gennym fi negatif 5 dros 192, adio 1 6, a wedyn mae hwnna'n mynd i gael ei liosi
efo'r nawfed ar y tu allan. So'r ateb terfynol fan hyn fydd 1 dros 64, a gafon ni'n cael arwynebedd wrth integru, fydd 1 dros 64 uned sgwar. Nawr, mae gennym ni ail enghraifft yn fan hyn yn awr, a mae'n temtasiwn drwy edrych ar hwn, meddwl am amnewid i fewn, diffinio i fel 16 tynnu x di sgwario, roedd mae'n ymddangos ar wylod y ffracsiwn ac o fewn yr ail isradd fan hyn. Ond, os ydym ni'n sbiad ar y tabl fach, nes i ddangos gynt, mae'r cwestiwn yma yn edrych yn debyg yn dydy yr un canol fan hyn, lle mae gennym ni ail isradd a di sgwario tynnu x di sgwario ar y gwylod. Os ni'n cymharu, mae gennym ni 16 rhif sgwar tynnu x di sgwario ar y gwylod. Felly mae yn awgrymu fod ni'n defnyddio'r diffiniad yma fel amnewid yn y cwestiwn yma. Diffinio x fel a sin theta, a yn fan hyn fod yn 4 wrth 4 di sgwario. Felly dyna sy'n ni'n gwneud y cwestiwn yma, na ni diffinio x fel 4 sin theta i gychwyn. Nawr eto, dyn ni eisiau newid pob dim yn fan hyn. Yn wreiddiol mae pob dim yn herma x i gychwyn yn fan hyn. Dyn ni eisiau newid pethau fod yn herma theta yn y cwestiwn yma. Felly, dyn ni'n integru yn gyntaf mewn perthynas ag x yn fan hyn. Os dwi'n differu hwn yn awr, dwi'n differu'r ochr chwith mewn perthynas â theta. A wedyn, gan gofio fod sin yn differu fod yn cos, mi fydd hwn yn differu fod yn 4 cos theta. Mi fyddai wedyn, liosi bob ochr fod i theta, a ffeindio fod dx yn hafel i 4 cos theta di theta. Felly mewn munud, yn lle sgwennu dx yn fan hyn, dwi'n sgwennu 4 cos theta di theta. Nawr, y terfannau, fyddai newid hein yn fan hyn. Nawr, os yw, yn gyntaf, y gwylod yn fan hyn, os yw x yn dim, dwi angen datrys hwn yn awr i weithio allan be ydi theta. Felly, os yw'n amnewid dim i fewn y lle x yn fan hyn, mae dim yn hafel i 4 sin theta. Rhannu bob ochr fo 4, mae dim yn hafel i sin theta, ac yna theta fasa dat wneud sin o dim, a dyn sy'ch chi'n ffeindio ar gyfrifian x o hwnna'n dim. Ar y llaw arall, os yw x yn hafel i'r terfan uchaf, 2 ail isradd 2, dyn ni'n amnewid i fewn eto i'r hafaliad yma, mi fydd 2 ail isradd 2 yn hafel i 4 sin theta. Rhannu fo 4 yn fan hyn, 2 ail isradd 2 dros 4 ydy sin theta. Theta wedyn ydy dat wneud sin o hwnna, mae 2 chwatar i fath a hanner, felly ail isradd 2 dros 2, fyddai hynny. A wedyn, eich ydych chi'n cofio fo hwn yn arbennig, neu reid eich cyfrifiannell ymlaen yn fan hyn i weithio hwn allan, mae'n fi'n reidio nod yn barod yn fan hyn. Felly, ail isradd 2 dros 2 fan hyn, yr ongl mewn radiannau ydy pi dros 4, neu chwatar pi. Mewn graddau, so hwnna'n 45 gradd. Wedyn, dwi'n mynd yn ôl at y cwestiwn greiddiol. Dwi'n gwybod o'n y terfannau, dwi'n gwybod o'n be fydd dx yn newid iddo fo. Felly, gan i gael jyst cychwyn, edrych i weld beth sy'n disgyn allan. Felly, mae'r cwestiwn yn fan hyn, be ydyn ni wedi cael yn wreiddiol. Di newid i fod yn, reit, integru wan. Nawr, terfanna, mae'r gwylod dal yn dim, mae'r top wan yn angen bod yn pi dros 4 yn bob man. A wedyn, be ydyn ni'n newid? Nawr, x di sgwario sy'n gen i ar y top, ond mae x yn fan hyn yn 4 sin theta. Os dwi'n sgwario hynna, bydd gen i 16 sin sgwed theta. Wedyn, ar wylod y ffracsiwn, mi fydd gen i ail isradd, wedyn 16 tynnu x di sgwario, wel eto dwi'n newid weithio allan x di sgwario fan hyn, 16 sin sgwed theta. Ac yn lle sgwennu dx yn fan hyn, rwan, fyddai sgwennu hwn yn ei lefo. Felly, oce, gan i fod, jyst angen gwasgu hwn i fewn, allan drwy llinell yn fan hyn, jyst i wahanu hein. A wedyn, ar y ochr yn fan hyn, yn lle sgwennu dx, fyddai sgwennu 4 cos theta di theta. So, jyst gwasgu hwn i fewn yn fan yna. Na fyddai ddatblygu hwn yn awr, medraf. Felly, integru rhwng dim a pi dros 4. Felly 16 sin sgwed theta ar y top. A wedyn ar y gwylod, fyddai ffactorio'r 16 mallan. Felly 16 wedyn 1 tynnu sin sgwed theta fydd yna. Top wedyn dal yn cynnwys llosi os liciau 4 cos theta di theta.
Wedyn, ydych chi angen cofio fod 1 tynnu sin sgwed yn cos sgwed. Felly, integru rhwng dim a pi dros 4. 16 sin sgwed theta dros ailysradd 16 cos sgwed theta. Fe gynnwch chi fan hyn. Hwna'n cael ei liosi fo 4 cos theta d theta. Yna, mi fydd ailysradd 16 cos sgwed theta yn rhaid rhywbeth call iddo chi. Gweddill y cwestiwn i fewn yn gyntaf. Mae ailysradd 16 yn 4, a mae ailysradd cos sgwed jyst yn cos. Felly 4 cos theta ar y gwylod. A wedyn, y newyddion da ydy, mi fydd y 4 cos theta ar y gwylod ar y top yn canslo. A wedyn, fyddwch chi hefo integru rhwng dim a pi dros 4, jyst yr 16 sin sgwed theta yma mewn perthynas a theta. Nawr, bod tro ydych chi'n trio integru sin sgwed, neu, lle mae'n cwestiwn arall cos sgwed, ydych chi angen cofio am rhywbeth ydych chi wedi weld yn gynt yn y cwrs, ydych chi angen cofio'ch fformulau ar gyfer cos 2 theta. Nawr, ydych chi sgwennu hwn fel 2 cos sgwed theta, minus 1, a ydych chi aildrefnu hwnna i gael cos sgwed, ond y fan hyn, dwi eisiau cofio fod ni'n gallu sgwennu hwn fel 1 tynnu 2 sin sgwed theta. Ac os dwi'n datrys hwn, 1 ar gyfer sin sgwed theta, fyddai adio 2 sin sgwed theta i bob ochr, fyddai dynnu cos 2 theta o bob ochr i gyrraedd y cam yna. A wedyn os dwi'n rhannu, hefo 2, mae sin sgwed theta yn 1 tynnu cos 2 theta dros 2. So hwn rwan, dwi angen defnyddio i ail sgwennu sin sgwed theta yn yr integru. Felly mae hwn wan yn newid i fod yn integru rhwng dim a pi dros 4, 16 gwaith y ffracsiwn yma. 1 tynnu cos 2 theta i gyd dros 2, integru hwnna mewn perthynas a theta. Nawr mae 16 dros 2 yn 8, a ben yn ewyn, gymryd y 8 allan, jyst i symleiddio pethau ychydig. A be fydd ar ôl wedyn, just fydd 1 tynnu cos 2 theta d theta. Na hwn rwan, fydda integru. Mae adael yr 8 lle mae o. Os dwi'n integru 1, mewn perthynas y theta, dwi'n jyst yn mynd i gael theta. A wedyn integru negatif cos 2 theta. Wel, mae rhywbeth i wneud efo sin 2 theta. Dwi'n ama. Mi fydd sin yn differu i'r ei cos. Ond fydd sin 2 theta yn differu i'r ei 2 cos 2 theta. Dwi'n cweit eisiau 2 cos 2 theta fan hyn. Dwi eisiau negatif 1 ohonyn nhw. Felly dwi eisiau cyflwyno negatif i fewn, ac i gael gwared o'r 2 yna, dwi eisiau haneri hefyd. Felly os dwi'n differu os dwi'n differu negatif hanner sin 2 theta, byddai'n pigo fyny y 2 o differu y 2 theta, a mae 2 lluosi negatif hanner wedyn yn negatif 1, sef be dwi eisiau fan hyn. So dyna ni wedi integru hwnna, a mae'r terfannau yn dod rhwng dim a pi dros 4. Mater rwan o amnewid i fewn ydi o. Felly, ydy gadw'r 8 lle mae o. Rhaid clomach a mawr i helpu fi allan. So i gychwyn, os rhaid y pi dros 4 i fewn, mae gen i pi dros 4, tynnu hanner, sin, a wedyn dwbl pi dros 4. A wedyn, mae gen i fi yn fan hyn, rhaid y dim i fewn, mae gen i fi dim tynnu hanner, sin, 2, lluosi dim, os gael wasgu hyn a gyd fewn y fan yna. Felly, i be mae hwn yn disgyn allan fel 8, wedyn pi dros 4 a ddim gwneud llawer yn byd hefo. Nawr, sin 2 lot o pi dros 4, os yw'n defnyddio'r cyfrifennu i weithio hwnna allan, sin 2 lot o pi dros 4 yn mynd i fod yn 1. Felly hanner o 1 di hwnna. Wedyn, mae gen i fi dim byd yn gyntaf, a wedyn hanner o, nawr i fan hyn, 2 lluosi dim yn dim, a mae sin dim yn dim. Eto sa'ch chi'n gwirio'r cyfrifennau lle fan yna. Felly, be mae hwn yn dod allan fel? Mae gen i fi 8 gwaith, a wedyn yn y cyntaf, just pi dros 4 tynnu hanner fi gen i fi. A wedyn fi hwn yn dim tynnu hanner o dim, o just tynnu dim byd y fan yna. So mae hwnna'n tacluso fyny'r ail granfach. A wedyn, beth sydd ar ôl fan hyn?
Just y ddau derm yma. Os dwi'n llosyn efo 8 wedyn, mae 8 rhan efo 4 yn 2, felly 2 pi sydd gyda fi. A wedyn 8 llosyn negatif hanner yn mynd yn negatif 4 efo yna. Felly 2 pi tynnu 4 uned sgwar yw'r ateb terfynol. A wedyn un peth sy'n ni'n gallu wneud i wirio bod fi wedi cael yr ateb cywir, fasa, reid o fewn ar cyfrifennell os dwi'n caniatáu, a mae'r cyfrifennell yma hefo botwm integru fan hyn. Felly yna drio integru hwn yn awr, reid y cwestiwn greiddiol i fewn, felly yna reid o fel ffracsiwn. Mae gen i fi x di sgwario dros ail isradd 16 tynnu x di sgwario yn fan yna. Wedyn y terfanna ydy dim a 2 ail isradd 2. Nawr, mae hwnna dod allan fel degolyn, dydy 2.28. Ydy hwnna rhy fath a be nes i sgwennu yn y gwylod fan hyn. So ges i atab perffaith fan hyn, atab cywir, 2 pi tynnu 4. Ydy hwnna'n 2.28, fel mater o wirio hwn ydy o nawr. 2 pi tynnu 4, dwi'n cael 2.28 ydw. So dyna fi yn hapus, fy mod i wedi atab y cwestiwn yna yn gywir. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.